Maulia tema di Tuhan, maulia tema nang dihamu tulang nami Raja Sitio. Ison rohami pargelingom muna marga manalu. Mabuan si panganon. Songod dalan las ni rohanami mandapat tokamuna. Imatutu inaw melaw mamuka tutur hira na marhula marburu. Raja nami Raja Bulun. Tuksongonope si panganon na buhay tarpatu pahami apala di partikyanon dang namakulit tayo raja nami mulutong namakulit bihami niya sa terida baka na nihulit tu sulas sound asa di tiyak katikinan ng rorope buhay kami patupahon si panganon na lubi siya non tuhamu hula-hula nami Raja Sitio tuksongonope raja nami si panganon na buhay tarpatu pahami so kung naroon ni si Jutu madahonon nami asa di masih opa gulang-gulang pangarahok na Tuk pisong ano si panganon na guwi tarpatu pahami raja nami amat terlibatama na mangguhi paso-pasona. Matutu. Jangan mak. Gabi ang buru. Gabi. Lasoni mah amang buru. Melotung pe andon pasatami langsung ngodek kalau pamamang buru teh. Oh, berarti pulang. Buru nami. Mau kamu sadar tutuson, deket, ya. Apalah si batu ni buru naik di mana, Rajami? Ya. Masa tahu maju. Cuma lo pamangan mak. Iya. Pamarai. Uni si menjaluk. Iya. Pamarai itu semua. Iya. Pamarai. Sadar tong. Ya. Si madokonmu. Ya. Bakom sotong, bakom tokson. Ya. Si tiapang. Bakom matong son, pasum bapak di rumah. Si tiapang. Ya. Bakom ya. Adalah dong do amang buru dong sahut tamu. Jadi mah dong sahut tamu. Ah, sama dong sahut tak. Jadi soni bang buru, sedikit masih gopa golang-golang parahuna, tung soni bang atau pamang buru, las maru macalo. Mau lihat ya matulong. Gabi majalah horas baca cakup nina gabe, itu tutu dinaro hamu dongan dokon dongan sautana metu hami imasongon dongan sahuta, taringot di Parjabaran. Mo pangidon namin sa dongat sahuta ba amo manawa na mapatusot bolo hami si panggoki nauli na hami dongat sahuta songoni mak mole ate Molo tutulang nami si pedulungan tulang ate gabi mak soni mah tutu amang boru boru di alapata mah tutu asa di si raut Iraso namanya konsep nami yang buru belotu orang buru gorgota mak warna Lauli apa mau tulah lauli? Buru nami sok macomu oh kamu piring ya ada pesan ya para birang sweet ya ya bekama koma padongan ina dong hati-hati na kamu ya irs kamu hati-hati na nang sudi tidak kama pasatamu oh jadi pasat nggak kutu juli kau mau juli terus nangis si sedok nih. Iya. Jadi soni mang buru bolu ulu dek gumur kan noni masane mang buru teh. Lasma rumah jalok. Boleh ada mah tulang. Ila soni mah ida nomor dungat tu nang buru bere nami. Omma de taja ilian ule ta. Bere nami. Songong gorgo tadi ida nomor dungat tu mau lihat teh. Kosong.
Ya. Osong ma tula-tula nami raja. Ya. Pas tahu mah langsung. Ya. Dong sekto nami suit mamang raja teh. Ya. Iya. Iya. Jadi bolo kita na perungat tubuh majabatan sutuna teh anon diuloni mana tapasip kok aka perjabaron kok permulaan na dopio na mga teh iya kamu ya persedan sama atur human sana non kamu mengatur huni bolo iya pokoknya tuh dapur atur kamu mah tuh hasa tanah Amma gorgo tadi dong at sautan namin. Pwede. Kantas. Gorgo tama di guru namin. Kasi pagkaw. Marida na marunong at tubo deh. Kasi ko po. Naputar sa nebaton tarlumuwi madihita ronatiu na adong di huton salhuk na do parna darong di huton bro itu natin sa ada matata teh gabi jala oros ma bro tumpe ang emak tahun nong sa ada matata salhuk na marupon raja ni pemerota so lima amang bro si kami mas kopi Mau lihat mah tulang. Ami pelek kamu baju pertiket itu sama lak sangat jauh tuak kadongan tubuhku na adong naroh ami main gisot. Gabi yang baru. Langsung ni mari kita paparan dia puta tuga manalu na gabi. Asa wakabiti kita tu urasa situlu pinauli ma yak kadongan tubuhku ada itu pino aing na au lau mangalusi si sesukun ni raja ni tulakta anak selu maya mangalusi deh. Jadi songon ima tulang ngarani behami. Gabi mawang buru. Soni ma tutu asa tamu kau tutu laut ta maras pangan macam ni tutupin nak. Ya. Jadi itu tutu gokot si pamaon jojo si alusan. Dinaro gokot jojo muna dengan sautanami hasuton dia palatikyon jala takas di dahami di gokok kamu dotong dongat tubuh muna suang songoy buru muna suang songoy do tulang muna jala sip jala cipul hami dul dilago tiar bet kamu anggia matutu tiar panggabian tiar parhorasa trita salutna tujolanon tupak konon yamatta namartua debata itu dinaro akka atau kudoin na mulani sise do mulani hata dinuat hausige doin na lawain tukol ni sopo dang salahnya kami manise age bedung takas binoto aleso adorang soisi kami atong dohonon nami mamparjolo mole ate songon hata ni si panganon nong pisana muna nunga butok kami nyan mamangat to ni jal sakit marlopan dat juhud na tabo jala sobu was nami minum aik sitio-tio na pinasat muna disido gadina disido gaddona disido daina disido ang tabona anggiat matutu tau pamur masya ngayu daging saudara matubogi si paloma ibulu mai sepaneng holi-holi jala si pasigdat akapaneali anggiat tutu saya tidak baik mata madihamu kapasu-pasu nako kamu tudolok dapotan pebagan alomak tuat tutoru dapotan mual natio asa dohono masongon hata ni situa-tua naman dokon bago do namat haltong jala dulu do namar dobean horas mat hamiatong nama mangaton saya tuta geda nama dihamu sikap ni nama ngaleang mana itu tutu di hata ni si pangon nando si numon na pinara de muna
muluboy niyan manakasi mahami dunga sahut atu amang buru nami asa dia malakat na dia maunok na asa dia mahatana jala dia manidok na siduduk ti mahamit dunga sahuta. Pauliada ma di hamu dongan sahuta ni ula-ula nami. Nungga tutu manukuk kamu na tersingot tu si pangaron naung tapar saulioni. Ale perjulu maduk mauliada majo kita tua mata perdinggap basai di siala pertikian nong pinasahat na tu kita rohami marga manalu Badapoton bagas ni tulang nami di madongas sa hutamuna di bagasak kahaipason. Laksong ni hamu tutu namar dongas sa huta naruboy mahula-hula nami raja sitiyo. Lasruhan nami toktong dohamu di bagasak kahaipason. Ope tutu nunga hudul hita di amak tiar asa tiar matutu penggabi at tiar manang parhorason di hita sa luhukna terlumubi manang dihami pamuruam muna marga manalu. Nakining nunga di hasagaton raja itu tu isim masih panganon naung tapar saulioni. Ale makilala luhami raja nami raja ni huta nang nasadia rupe si panganon na bui tarpatu pahami. Alay tupi sa kanin waeng daw maiyang buat ka na makulit. Tung na makulit pihami raja nami sa darida mananihulit. Asa tuak katikin na naing ro bui rupe si panganon na lubi patu paon nami. Parterdongom muna marga manalu 7 tahun. Hibi atong seruonom masong nero ini tua pamurnas may itu daging si saudara may tubuhi. Si pasidak panaili may jela si paneang ko sa luja. Raja nami raja bulon dirok na tua asa di titik masih gupag ulang-ulang pangarahok na. Tukso ngani piamang raja si panganon dabuy tarpatu pahami apala di pertikianon. Amat tadi batama na mangguhi paso-pasona. Emma tutu Bakaw na rin tutu nung manakasin at ngrajay sa julo ninang nang doon na sa ninungnong sa julo pinangan do tutu sa sinukul nung manukuk kamunhuaing doon sa hutan ni hula-hula nami taringo do situ ni si panganon naung tapar sa ulioni raja nami raja bulon molo tarsingo do situ ni si panganon naung tapar sa ulioni panggabi parhorason do raja nami mauli ate ma sibubuti kami mulai ate mamang boru barita panggabi do barita si oras-oras do na saat taringot hata ni si panganon na pinarsagat to ni atau ngawang boru mulu hami yan siya do nga sahuta ba si sadahata do hami jadi mula ngat takas bawa hamu si barita panggabian barita parorasan pangidon namin yan asa jupang inamata ni hiat tumata di doton ba pinasahat kami matuhazuton dinalaw manise hamu butik mapartikan kita kami ya. Mula hati matutu di panisayon ni dong asautan nami. Gabi matutu amang buru aku inahoras. Wow lihat itu lah. Tung macelas matuturo nami inaro berita panggabian parhorasa tutunay bumumu. Amang buru nang litang yang nami. Asa bone na puli men na dulu istapongan. Saya tubuh matong akan na uli mardapot-dapot sinadongan dia mu amang buru nami. Madu amang buru na burju. Suang sonit tunakingan molotungi pasat kami pe na sungun deke lupa mangan amang buru. Oh lo tulang. Asa titim manatinopa kudung les di rumah. Tung soni pe ang buru na gue terpatu pa segudang mapinasuna. Amang baru na baru saya marakot din na nauli mardongan adenggan sakuk nasong napulpul sidur nasong mardalan. Asa takas menuju purba takas ujak kola takas may tatu maduma tumatas manang mamora. Amang baru na baru si takas ni panggabian si takas ni parhorasan ni asa takas matuhang baru na marbawa. Sidok buti mayang baru mardongan malate. Mauliate ma tulang na burju. Nung gabi dito manakasi rajai tersigot tu panggabi parhorason. Nau kuhatawag kami alayat dorong soalusi kami rupia raja di tulang perjulu majuha maliteok kami naung di pasahak muna nakinigat di hami songot deke manang lupang mangat tu hami pamuruam muna raja nami raja bulon saya sahak matututang yang muna hula-hula nami
Sarap mundur-undur mahamet tong tuduluk tuturuan paparan do punami tuga manalu. Asa dono ma raja nami sokon naridok ni tua-tua. Asa bagot puro namar halto duluk matong namar rubian. Horas mahami nang mangaton dekke manang nalo pamangan nok pinasa muna. Amat tadi batama namang guhi pasu-pasuna. Matutu. Raja nami raja bulun nung nga manakasi tuturan tersiok tu penggabi perhorason asa takas ma tutu jupurba takas ma ujuakola takas ma itatok sa luhu na maduma takas ma mamora raja nami raja bulun taridok na tua-tua mulu adongin na tong bulu gudang dinggam may labay kite-hite bulu adong anak magudang do buru magudang dinggam ma asa marhot ribe di sialani do raja nami di hari-hari nauk salpu di naung rohami marhusip-pusip tujabu ni rajai alani alu-alu ni anak kon nami mangalu-alu anak kon nami ni obbere munaon bapa nunga adong utadda pergaulaku boro ni do tulang burjudo nasida burjudo nang naik paramay muna alane nung sadaro hanasida dia disada ipasada holong nasihat debata dinalao membuka parsareveon naik baru alane ino amangang naburju diare nak salpu nung ngaroha mitutu di namar husip-pusip tu bagas muni rajai ila nung satuluk pita dinalaho manakapi parsareveon ni yanak kota jalalas disido satuluk pita karida may nakiningan nung ngarak mabuak kita mangudurhon tubagas joro ni debata hima dinaung majalo partupolon manang perpadanan na badia siyan na poso ni debata marhite-hite huriana sialanido raja nami dibaga sa partikyanon niyan bolo ditulupi rajai naing maniak kita manguruti ulauta asahami neng Roma nian dinalaw marpudus saut manang marhata sinamok magwarna raja nami disima si takas na raja nami si takas ni panggabian law mangalusi suku-suku ni raja isongoni ma siyak kami raja nami si bukbudi mardongan mauliate mamang buru di buah-buah muna nung manakasin matutuhamu di suku-suku nami nasong si takas ni panggabian si takas ni parorasani ido tutu mang borong toho doi bolo magorang tutu anak do bori jolo niba naikot do polio noton pamuli hoton las matuturo nami ang borong nang itang yang nami tutu sanggia matong bere nami rokaknya guru nami gabe rokak na sorma tua alani yang borong pungapi itu lili nami polio juga nami noli matong ni nami airona mahamu raja ini pemurun nami marga manalu namang gohi hajut nami jala takas beboto nami ang buru beri telepe dengan mardaka belum bira beri tanya oramu ang buru tarsardo satu dia sudiru kami maborosa hula-hula ngudok paribamu ang gedorak ang buru dan tutukan batu dada sik bora dan tuturad datu ajaran nama roha pak ni gajah pak ni hora an inamora doamu anak ini raja do anak ni namora atau ang buru pasatau mesini rasongon sinamok ni buru nami or boma sabara lupu sabara dot huda asa terbuibet kan ni raja sugup mardal hadiang di 2 ton jara sere do mas asa terbuibet kami dengan anak siapa kami di sana hirasoni ang buru nasongo pita-pita nami jelas ni roh nami jal dia burjun yang buru nami sidubuti ma yang buru mardunga mauliate matulang na burju tohoro nian nanirok munai pahopuni raja dohami jala paparan ni namora berita nila pirang na merdaka bulung bira berita ni amorau nami itu raja manalu tarsar doro di dia alai takason na binotomuna raja nami ala naung di pangaratuan orda benoaing hasutuk bulun namion jala ido nari patu-patupa nung habis bi ang guhor bona sa tubay
lasongoni akahuda. Jadi tuk songoni penang raja nami molotuk sisa hali manobao pehami sinamok ni buru ni rajai marhite-hite rupiah natinopa ni pamaretta lasma rohani rajai nian sibuk buti mami raja nami mardongam mauliade. Gabe majalah orang semang buru idok kamu sisa hali mengelik kun sisa hali manobahon. Apanya nunggu goreng kami sada-sada totor songon nama suan ris songon nama maname apa romang buru turibet tamudo isi holena isi soluna ale meng buru bol sonanya ku gabi humai ala adong dua katutur nabi sonong buru jual masyarakat semua jual buru teh lekon seperti kian Lauli matulang lauli. gabe mah jadi songoni mari kita akan berlongat tubuh atakasna kita bagi langsung pita-pita manang pengiduan ni raja ni pemurota marga Manado. Idok nasida ida naing senamok ni buruta. Mangelik nasida sisa ali mengelik kun jala sisa ali madubahon. Atong ila kami seperti kian baik kamu pada abumu boleh kita teh wartunga tu sada hata meta buru nami mah. Sada mau ni buru nami. Buru nami. Ya, mulai mak. Alai bahasa do tuhami buru ni udah nami di son. Jadi sianaka pangileko ni mesti saya dapat kata ni non bangun ngarap dia ke ujung ngai kolas neroha do ke ujungnya ke udah terima setikyon. Nang donon nami tunalau periban nami Manado. Kalau tu pesongoni hadamu apa rasidudi tunalau udah tadi son. Bailik ma baik kamu anggo siap kami borunian ala na burjuro ka ulah to sudi suatu pola hita makuli molo pasatu nakasih bahasa totta ala na sa bola langit tunggu jalon nami ngai jalo hami i kapasu-pasu sia kula ulata nala hula taun hula nami i mapopara na putara boloni raja parna do ronatio sido boti masih kami nala pariba memulate ma. Jadi gabi mah tuh yang buru nami, kalau dong humur dengan not pos moro nami, sikok ngomong buru teh. So ni manang turun sautan nami, raja sautan nami, buku mamang. Jadi gabi mat jalah horas, nunga di payu tutut kami naki ngapak kata muna, tabu dunyan di bege kami pakai muna. Molo hami nya donga sahu tadi son manggabe makorasi do hami asa songon hatan istiwa tua do mandokon palitang lupa gabe tumudal sut kaduan harimuna do haduan nagabe molamu marsi pauluan alani molo hami donga sahu ta ba sidot do ti mahami molate Tarlumui matutu nau parsangapi hami raja ni hula-hula nami raja isidalai pas ada romamu raja nami atakas nak ini pati utamu pakatayon nami do pamurun nami ila manggil na sida asisada lima lebabun sali mangilikon isinamot ni nanaing papumu beremu lekain perteki raja nami Ola tadi tu hatta tapi belum matang jakka hula-hulak ku raja Manado. Walau tu beri bauna tulang untuk marpapua dia karoham. Oh, lo tudang olo. Arang dapat tuh hendak kana tua-tua produk neverin nagabina. Anggo di jona tang barani ulah kemak kata sis ono. Ya usaha do nak kang dikuna duon. Abang maninna. Kalau ini hula ya misalnya itu raja udah nami raja Manado. Walau tu pesenona tulang na burju. Tang barani awak tahun jadi ada pirtot diku. Tara toko saya nubah go. So dia dah maru pekahula pelak korin naraku. Alai ngai tikina, ngai obasna. Iko sonom ma pajupak kita nomor hula-hula boruto. Ika uleun nama asa kita. Jadi ada nomor satu hami yang hamuna mang boru nami marga sitio tu hami hula-hula muna marga silelehi nak kini ngatu tu
nung patang-tangi hami jala nung hutangnya kami upay huti utami ya kapadohan ni amang boruku marga sitiyo tu amang boru muna hula-hulaku marga manelu jala upay huti utami do amang boru uli jala lihet do kriya kapakatay muna jala kapostro hanami malosya kami hula-hula muna marga silalahi pos rohanami ditikyon diaka nok kinatamuna ima nok diulahumuna di manipat nasadarion dinabor hatamu mahudurron ima ibebere nami tu bagas jorn itu hatta ima nama jalo perbadenan las dulu diham amututu di bornginon marpudus seut warna lausido di otak kamu hami dan di hula-hula muna saluhuna nama koleng hamuna tutur muna di bagas bornginon jalan saat pakata yang mutu tu ima di nama rata sinamot tamu di bornginon nama hula-hula boru maulo hami siap hula-hula muna adok patuhan ina tua-tua asa palitang mapagawi tu modakot sidaruan harimu mamang boru gawi nama hula-hula boru ala hida hami do hamu dus rohamuna sidok bodi mahami emang boru na burju buru di hamu mak mulai hati matu tu pasaro nami tu rajai hula-hula nami rajai sidalahi suninang dong sabutan nami tu matu tu mang boru takas do nakin nga dibigay mang boru nami nga jocor kami nasongon mga calo penuturion tu saluhut tutur nami ditaringot isinamon inanaing parumemu ima boru nami atau ang buru odo dohon nami ala isi nama sude isi sulu nesi holena pasat tamu mak toang buru 100 juta ma langsung isi namo ni buru nami gabi ko ang buru mau lihat teman tulang na burju tohodoi nian ala si sehali manobaho mami tutu di sinamo ni nanain permain nami ima buru muna alay molo mga saos sinadongat do amang raja ni tulang dang nabarani hami daw mga lakkahon lakkanami di bagas munaon alay namarpos ni roha do hami umuto hami do hula-hula na burjo do hamu ay nati do hamu tong naryong-ryong di pinggap paso hula-hula na burjo do hamu hula-hula raja sitiyo naringgas mamaso-maso umuto hami raja nami dang naguluk di sinadongak kamuna alane pos dorohan nami tuk seria peno aing nalaho si sabahonon nami songo sinamuk ni buru muna nalaho gabi honom muna ma raja nami raja bolon molo tarsingo tu sinamuk ni danaik permain nami ima buru muna Idus ni roha nami sok kasuhuto paranak pasaton nami manian 20 juta raja nami sibuk poti ma raja nami bulupok kamu ma mulai hati ang buru songgok do memang roha tu ang buru songgok pedabuni subora de bekau pedabuna tuturu alai ang buru tutu bolo tu pinasoni mar pangedo nang boru lepa borat tangannya nang boru ina matulang ay bor hatta menak episode tutu julu berjulu do hami martangiang asang giat pangiduan nami di pasu-pasu Tuhan ditur hato manian jului hula-hula ta idu ang kutang yang nami gabi matutuak kun inang oras mang boru ananong igoit nanayang besamu simau tadi mananayang kala nami masih kok mamang ngama tu saya musi ala dodo hutani pemurut teh inna agosoni matutuang boru idok kamu lekin nani paboran tayang mahape langsung menjalo panuturi jauh ka turnami langsung kok mate raja mete idok kena sida nani paboran ni tangiang ma sisali mengalekon sisali manabahon idok kamu lekin ang boru 20 juta mahape nasongon isinamo ni boru nami imananang permainmu ala jauh suku majong boru hata bina hata na hata suri sukunon
Toro tutu nang soni pakatemu jolo suku mang buru ate. Oh, dah uli tulang. Patakas samu jo par pusing-pusing mang buru. Ido takas dulu kamu nang gabi 25. Alen no nam guru. Hamu mono tena tahun ya teh. Bola pos dulu hanami. Ai nekel do subulun namyon. Jadi soni bang baru. Ido kamu nak itu tu naik bang nor etang yang ma naik pas atomu tu hami. Oh, le tulang. Las ma tu turuhan ami di si amang baru. Ale dorang so pas atamu langsung isnamo ni nanaing parmainmu ima baru nami. Asa jolo balak jo sangap toka tutur nami. So lima tutu dihita kana berlonga tubuh. Nau takas na kita begi ipangiduan ni amang buruta. Nau diolo hita sisali mangalekon sisali manugbahon. Nian huguguy do hujalo iko 100 juta manyan nanaing isinamo ni buruta. Alay makirdo ma suhuta. Matusi matutu atardur bedalan yang buruta. Idokon nasida gabiho ma amang. Padohan ni amang burutai. Apa itu didokon. Jadi soni manang di dong sabutan nami. Arab begitu mang raja nami ate. Nang tulang nami hula-hula nami. Posmoro nami mang raja ate. Gabi ma. Gabi ma tutulang baru. Alay adorang sori pasata mo tu kami. Ulek kami jo sangap tu dong sabutan nami. Atika dong amang raja ni pamuruon lagi bejab berhutang namasa di tonga-tonga ni 2 ton. Lekai bertikian. Oleh ate matong ngai pasat tamu tok kami tu ngaku tamu na di son. Jadi molo sek kami donga sauta la donga dos doro hamuna jalana yulau kami pesalelengon molo habe donga sauta ba dos doro habe dampo la nyam manarita kami di si molo tung pesodong di tut sahat tu kami manggabi mangkorasi mahami dot ma. Suatu ni mesti pasang apa mi ma raja nami hulu nami selesai. Mau lihat mamang burun na rohanami na nak pola be saya mak pada dia behida. Ngata kasbe nak kiku begi habdi salu nak apa padohamu tu raja ni ula-ula muna ula-ula kumar gamana elu. Jalan nunga kiku lo biham mau pun dauli hami. Jalan nunga rok kami sudah ngiputa si julu-julu tu nak kiningani amang boru. Mau lo hami ula-ula muna. Ngauli rohanami. Kudu tihamu maraja ni amang boru nami. Gabi matu tu tulang raja nami nang nuturi yang mujak kau letak. Soni matu tu amang boru. Ada orang sepakat tamu, ada orang kusik-kusik nisu nami. Mungkin ada yang lihat yang muda pe paropain na, elana durin na sidoton tula muanon. Jinyan asa hatolak kan amen sa di pugun dia lamamu. Hira paropa ma. Nangis pasatamu ditabani sinamot nang ditalupi hami 20 juta. Udang na hira marsa juta 200 naima. Amang baru langsung paropa ni gula-gulamu nanang tu pugun yang namamu di hari tikina. Jadi melihat ma dia mu tulang nami ada rok susah tu sinar aku perjulu maju tersingok tu sinamot manang na bu ini sinapa tu julu ni sinamot na neksi pasaton nami tu rajai di sakapi rohan nami ni ya di bagai setikion pasaton nami masuk upah tu julu ni sinamot 10 juta ma raja nami 10 juta. Pangguhina 2 juta nai pasaton nami ma di mata ni ulau manang na dipugu ni alaman nami. Jala raja nami mulubuhi dan siat pangiwan nami parsinabok na hiwul mahami manang rambu pinurun jala ulaut tabi ni ulaut sadari tarsongoni ma tarsingok situ ni sinamot na naing subahonon nami tuarupan ni rajai mulai ate raja nami subuh buti hami
Gabi mang buru nakipe memang nga takas niya tau kamu sisali mengelip ku sisali manugbahon kabu pinudum matutu do sirabe manis. Alay takas donon tuang buru teh langsung pada deo ni takas doang buru teh. Os maruang tu Gabi mak. deo ni Iya. takas do tadaun nami hamu. Gabi memang buru pada deo do titi maraku tutu non takas manon itong. Soni mang buru ada nung nga kini bilang-bilang hamung langsung boy ni sinamot mana na patujulu ni sinamot. Masa tahu marah dia mahami ang buru isodusuk nami. Bau lihat matulang. Neng Roma kami tu lau pasahaton songon patujulu di sinamok ni parmen nami. Gabi yang buru. Masa tahu tu raja tu dia mana jadi biasa Betul tanah. aja biasa bilang iso. Oh, Anu kan bisa Pasti. hitungan non. pasti. Ido. Sebelah lagi namang buru. Oh, lo tulang. Sebelah lubi tu orang berubah. Alai mak, mendapatin lalu lima teh. Oh, lo biar mang bo tulang unak pula babu kamu. Kalau mau lah orang tong mapa hopang. Gabi mak. Lek kamu seperti kinang buru teh. Oh, lo tulang lo. Di somma tu dinong sahat nanongon nasongon isinamot ni ima guru nami nanaing parumemu amang buru jala unga tutu hujala hame di son lasma tutu ranami majalo amang buru asal aku naman hal nama tutu negata durobian horas mahami nama jalo amang buru tugada nama tong diamu nama ngalean Matu so di matu inang nyoma sinamot di buruta nalau perguna homong mon tuha sahatanna asa margogo madainang maroha madainang asa tudalanna jala tu asatanna las marwata manjalo ini pasomduk gabi kuman non horsok kamu tul hali horas gabi ma jala horas Bau lihat ma tulang na burju. gabi ong buru Manguruti tarihok tu paropa nani atau munai do nak keningan nung diusipuk kasih untuk bulan nami itu tu boleh tersingok tu paropa sisa juta 200 si raja ni tulang bulu poka mi mai gabi ong buru las marwa nami asalas rohanami itu tu torop hamu ro nalau madapotok kami di pugu di halaman nami. gabi mang buru waktu tulas roh nami do su nami ngamekel nih ha Jadi tahu duti majora raja ni tulang gabi ong buru nakining nung asa tu songon buhi ni senamot tu rajai sonare kami makirim do di pasu-pasu muna tu berhidi ulu serbang nanaing si pasato muna so dalam muna bertangiang tu amat dari bata asa di pasu-pasu kami saluhukna poparan ni oponami bisa kabi rohanami do raja nami nian molo dihusi-pusi ni hasu to bulun ola ni sia lebar do natar patupan ni raja ni hula-hulai songokulo serbang tuhami lebar alai belga ni rohani hasu to bulun nami mangulakon ay holak kelamunaw do anggo bawa tubuh ni damangon tuksongoni biamang raja tadabay mabonang na opak nai asa 10 tulu ulu serbangi ninna hasuton nami maraja nami tersunggut dia ba pada bok muna tersinggut tu pangiduan ni hasuton nami raja nami mau lihat ya gabi majalah orsong buru ago hami tutu hula-hula na gigir do tutu ang buru masuk-masuk di senani ang buru asa dos tutu nak kok na dos tu na yana kitutu yana mangigil hami dia kaparopa dinalaw madapoton dia kaulot tu ka ari namangi di masa ni dipugu ni alama di mangajana ada orang buru ia marpangidu matutu hamu dia pangiduan ni hamu dikihita mar usipamu sia lebar ala yang buru yusipon hasutun nami tong imay pasok pami yang buru nasiai walau tu penala dong amang buru sulusun nami radi mamay nang buluson
Alaina sia lebarima among uru sikop pasato nami ulo serbang langsung dalan ni ami pertanyaan otomatis nomor 2 di bata. Dia bisa langsung buru. Mau lihat matulang pos nuruhan nami itu di tangyang muna asama masu-masu mata di bata merhiti tangyang munai. Jadi iba amang udah nunga di ulu purra jaibe pangidwata sia ma ulu serbang nana cijalota sia kula ulata raja sitio tu pinawaeng na sakita bonang na opak nai tangiang ni raja ima nama masu-masu berhiti tuhatta debata uduk tusi musai raja ni tulang bulala perjulu majauh dari sok kami tersingok tu mata ni uliau tade. Olo ang buru jocor mabek kamu song na marsuan titir song na marbabu asa terorasi kapata. Jadi song ma tulang tersingok tu ni uliau ta. Molo mata ni uliaon ima di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022. Bisa kami rohanami mersiwa buhay ma japitu tulupulu jalaingan apa masu-masuon nakining ima na di gereja darap pudur hita naking mamar pudus saut GKPI Letare Jemaat Khusus Bengkong bisa kami do jalanungan sa tuluk pangulan ni Huria masuk ma pamasu-masuni jam sia tepat jalan manguruk tu sia mun saya raja ni tulang ima tersingot tu inganan ni ulaun ujuk na naik sifat bauta di Golden Beach manang na Golden Crown jalan isakapi rohanami dunian asa tabuhay maulaw ta pangguraon ira-ira pukul 11 tepat alamar ningot ita mang raja di tiki na ni pleon ni napuna inganan ola ni jam 10:00 don non ala na jamonom nga mulai pakyon na sido mo si inganan ni dalamar pajuhuti na nagsipot pa nami raja nami namar miyak do jala percabaran yang mau ditulupi razai songon naong biasa taulah di Batamomma alai na perlu sada siodol honon nami tu razai tersingok tu namar siubua buhay mangido mangilek mahamad ya raja nami maluhubet kuilalahami do partikian mulai sebagas namin nakinig sa tubagas ni Rajai di ngananon tung kurang do mangalak partikian alani do raja nami diakka nama kabitikin yan mulusiat ili-ili pangidon nami alay dang nama ngajari hami raja nami palias may mulubuhay niya sadarohan ni Rajai di inganat tasinak di huriyai manian adong doi si tempat sekolah minggu nalao marsibuah buhay kita puputu kami do raja nami sangap do parumain nami buru ni Rajai ikon alapon nami do nasa bagas muna alai ala ni partikian do raja nami buah marbuha bahenom mahamu mulutup penuaeng lak disihita pajupa inna rohanami raja nami banong bagas ni Rajai may songoni ma raja nami mangidupan uturiok kami tersingot tu namar siyo buhay berjulu mau lihat raja nami siyo putih kami mula ati matuang baru di pangiduang mo itu tu ala namar liya maka tiki aka luat aka perdalanan apalagi senario agak macet abang baru lekawat pertikian ko asa masukuna jo hami do punan yang suhutong mau lihat itulah amang guru di pangidua mulai yang guru itu lopi hasuhu do
ada yang pas di gereja yang baru di Bengkong Harapan. Di Bengkong Harapan ma ija bendunga tubuh nami nong bagas nami main. Kira jono yang baru. Ido. Alamat ang baru non elek kami ma alamat na jelasna asunang asatop dapat yang baru. Mau lihat madulang di dorohamu tutu na di rohanami tari kok tu pertikio nih. Tuk penuaing na di Bengkong Harapan pos dorohanami dang makurangi sangat ni buru ni rajai nalau alapon nami siap bagas munang bagas muna matutui. Mau lihat ma raja nami mulu ditulupi hamudo di Bengkong Harapan nauli main. Manguduti raja nami waktu dia titim marakuk marat. Nah, uli yang baru dok serabe manisi langsung apa cotor mesin ini? Bolau titim marakuk. Sonda biasa tu belgani rohani tersutun nami tutulang ni beremuna. Bapang idon namin naman si Panggogi nauli ma rajay. Nauli ma gabi ma ang guru las maro namin tutup. Tarsiwat tu rabe manis naruh aku raja ni tulang dah biasa tahu di Batamong ma. Pasaton nami ma tu 200 amplop. 200 amplop. Pasaton muna ma tu kami so menulis tonus sederi 100 amplop. Gabi nauli ma amang buru. Jala perlu manukuk kami raja ni tulang. Tarsingok tu panadayon molo tungarong siap bona ni pasugit apala hasu tu pulun. Perlu boton nami tulang. Malate mang buru ido dua muda tu naruhan nami langsung may pasat kami siap bona pasugit. So na soal marpangidukat baru 20 mapuhu. Sok paman kami dua. Gaya betul lah, gaya betul lah. Nah, jadi maro sudah pangnobatin no takas baik kamu ang berudah. Oh lo tulang. Sudah pangnobat takas baik kamu. Jadi maro pagidu kami yang baru. Ala si bulan amat doang kinamion. Nana roron non na tujuan nami sebenarnya basugit. Patakas baik kamu no tu si bulan amak. Nauli tulang, nauli pos maru kamu. Baru non tu panadayon yang baru. Mula panadayon sampun pasugit imanedok na paket minaw 600 panadayon ala na ang non kiriman sa banal pasugit sa narong ni ula-ula sa na sa banal pasugit jalodon na pasaton na si paton ni nedwatoi ibu na pasugit mula sa tarapasarakan paket 600 rupiah do tulang? Oh, 600 rupiah. Oh, dah 5 tulang. Jadi mula tu kami non amburu. Pola be marhai malu pada dayon nasa kami 150 mana bahasa tamu. Ima sak kami sana hula-hula muna narong di Batapot. 150 amplop. Ayo nama sudi tulang. Ayo nama gua hamil kau hula-hula muna berjur-jur kami amang bro. Mau lihat apa tulang na burjo. Jadi so ini mana kaling nenok mula saya dengan sirap pemanis nak kalingan do titim merakuk. Jadi masuk nama yang baru. Udah sadari akan masuk melayang baru kan? Oh lo tulang. Udah sadari tanggal di gelung ngasih sempat be. Jadi ulah ni dong baru sekami. Ulah ni dong napa satu nami dong muna di nasi bulan namak di Batamon takas salah buru takas anda baik kamu baru tu angin nami. Oh seru kamu tulang. Jadi ini namanya sebagai dong nami yang baru. Bahasa time tu mau lihat apa tulang? Nunggu sikok be tutu pagi dua muna tari kok tu pandadayon sa puna pasugit sa tuamu. Mula tema tutuang burung alai sodo dengan sahabat nami elek kami sangat atik tutu adong persuhian nai pamasat ta itu terbaik kama. Mulai tema tong di pasat tamu do tong hudongan sautamu na songok kami sun raja dehuta
ngadusnya rohat ami doka sauta molo hami dang adong hiat pamasa hami parsuhian le ba molo tumpai songoni ba molo hami manggabi marhorasi mahami songoni ma ba molo hami sadia pangalian muna matu hami doka sauta era songoni ma Kamu buru, arong dope si tada sunamung buru. Asa tahu di panian tuajan tulang asa saro sikop. Namang ihok musa tulang tersingot tu hasanatan didik kema. Gabi mang buru, langsung dihatai suhu nami sia ulus na sia madik kenang buru. Ngadus wata teh. Enaro nami kerajaan tulang mulo dihami pangurut muna bergamanalu dang pula iba masahami songone sia ulus sia dekke alai molo na upang iduhami da jelas tuan tu pasamot pangubah barok buru muna molo tersingot tu si jalo ulus kerajaan tulang si serepat jalo main na isipon hazudon nami maksud nami di situ lang umulutung di sipe hakadek kinatol-toli halai unak pula dibagi usir sada tersong ni mak Gabi yang buru. Ngatu si mami, gabi majalah oras. dang pula gabe rebot tamu bagudak kunyanan Alenggo si onomonomi pas atau nami yang buru teh sudah pangi. oh lo tuh Gabi mak, gabi. Pas atau nami mai. oh udah uli ba tulang Gabi mak. ay mak dek itu patsamot upani buru muna na oilam muna Ya. badu suwina pang nawak ma kopak naik kan Gabi mak. ah Amang buru. Lakin tahatai marsiu buhai. Mulu ulos selari rasul dia memburu pada lakonna. Baik naroha kerajaan tulang sangat lohamu Gabi majalah oras buru. diami Gabi. pasahaton nami do songon na turu-turu si panot di na bersibuah-buhay lasongon itu anod di na barulis sadari tong do pasahaton nami turajay Gabi mang buru. Amang buru. Taringo tu napasangap hula-hula. Nasomali ang buru teh masih dali belatut nabi mak. oh adong sada diusip pusik nami do kan suhudon memang dang na pula ikut songoni ulehonon muna tu orong niak katondok tanon alai dibalikan ni rohani amang ulakon ay hulanodo songon orokon nakingan hulanodo bawa mulutung adong penuh pertikian belgaro rohani ya dua-dua on dinalaho mabunga-bungai tangan ni akka hula-hula nami sa tugijang alai molo mamerek kita no di pertikian molo tung dinamad jalulu sibian non jongjok kalakodo akka pinoparna no dinalaho majalang akka hula-hula nami bai mata ulahon raja nami tersongoni masak kami konsep Gabi mang buru. Gabi mak. namangiyong usai tulang tarsingok tu nama dapat tutur maida solat ni dia do udah ngemuna satu tutur ta Amang buru. Ya, langsung mak dukum. Gawi mang buru nong biasa tu hula ni mah dah ditaruh percerakan on ba hula tulang bona tulang tulang rodot hula orang-orang gitu hula anak percaya tak di mana nang buru baju tak itu na biasa na di hula na ditaruh percerakan on na di watamu
Gabi mak tulang. Gabi ang bro. Namang ihok mo siya. Taringok tu hula-hula ta tulang ta nalaw si pasadik kisa atau pun tulang. Amang buru dorongan namin yan ihula-hula tulang mak, tulang sahab mak, bulu satu buna tulang dikisip masih amang buru lasmar wata. Boleh ate mak tulang. Namang ihut tulala tutorop ni udangan nama raja nami. Malu hati ma amang buru yang bosiak kami kira 150 halam ma sian saja 150 kakak ma sian horong ni hula-hulamu saluna imut dengan nami siap perburu Gabi kami mai raja ni tulang kelas rohan nami. Baik tamu tulang molo tunga dong akan naluba molo hera-hera di konsep nami tolak ni namara molo taringat tu patotor permait dang arung ngemburu teh dang paso mali dang pola dong gabi mak gabi ang salosang buru alaya dong saotik pangiduan ni buru muna dong na nekela muna mamere pertikiam mak adong ina lagu gabi ke bulan na hapal-hapal na laki nang barek din na laki. Oh gabi ang buru pospor ang buru las maro nami si may tiki matutu Ayo malam-malam mengatur tiki taringat tu ulus marhusurong buru mardalu deh. Oh ima tuan ima Iya. itiroi rajai memang ido nunga ador supaya dihuton itu tu di paparan do punami diakka ulau sisongonon wai koris do ami majalo ulus marhusor siak hula-hulai nahulu harap amin no tuamu hula-hulai hara di umuna ma dilalaho bertangi yang lamang ulus marhusori tuhami saluhu na paparan do punami narong di Batamon tarsongani maraja nami maule ate Pos maromu ang buru radi mangami si langsung sulusa de go duhami son hula-hula mu dalam mengulus ni las marong buru Ilo roh aku anak-anak jeng na ada kepertikian mulau tumpe ada ngononak kena kurang na mana baik babudo mu nomor musik musik tong mar telepon kamu dot suruh nami teh. Oh, lo tulang, lo lima tulang. Iya, alai bro tungan rekod masih pengati kita tuh terlalu dengan sautan naik pengen temui memang. Ati dir benar seluruh nami dope akan rekod di ulau tak di mangajana. Dengan sautan naik merok dope nale turun memang. Mau lihat mak di dengan sautan nami. Di songoni mah tulang, ngahera cukup berapa pas masuk natu mulai itu tuh. Mulai tungan dong karena orang melalui komunikasi mang nomor telepon pe bui marai patakas. Oi, gabe mah ang bro, las marwa. Jadi soni mang bro. Ala dong 10 tutup kata yota. Tu nama nauri marah mang bro teh. Imara tuh Gabi. dia luar si gabi-gabi mah tulang nggak sebaru asa diingot-ingot. Gimana jol si gabi ang bro? Jol si kopenon. Oh, nauli mah tulang. Jadi malate matutu di tuhata. Ya, malate nang lita sa luhub na. Dinang sikop tutu dia kapa kata yota. Iman marpuluh saut marhata sinamot. Ima sinamot ni buruta nang isinamot di paribamu di son. Suni nang di popumu tulang ratu nami. Dia dan itu tuh dinong sipulak kaulota tamai teman malate temata nomor 2 di Batang. Jalan Hamaloteon diakka pertikian otak katiur niakka pikiran doa sadaun dinang masih tomo-tomuon kita akan marhula-hula marboru sisa ada tahi sisa ada uluan atong tutu jupang matekina imana urina dingga mahita marsi gabe-gabe jumulu majoy pacatami itu guru nami parna sadamamu sini dokum hata tu amburta Amak kaburu ratu saja baru. Isi dora isi.
Oh, non. Tiga kamu lah. Gabi. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di tasalutna, terlalu mobi diamu hula-hula nami raja setio, nang pasahaton neng hata si gabi-gabi tu habi pamuru muna. Nunga di payu tu tamin aking amang dipakata muna hula-hula nami setio dohot paribat nami nama ate. Marga Manalu naro aku ngatung ulibe di bigahami pamuru muna. Sengget batu tu nang tatai sakapi tu amma ita tujulan nerion jalading gamma di ulauta di ari namang iut molo siak kami buru muna gabi ma jala horas mo lihat ba Tudo tubuh nami mak Gawe majalah horas majalah gawe di pungwata di berada di kion. Malah di matutu tarok tomat tara parding gabasa di pangiri penuh guna boy hita marai pason jala boy hita maras si gawe-gawean berada di kion ang baru na berjuh di naroha mututu madapatok kami nasong pasahaton boy ni sinamot ni baru nabe angge matututu julo non lam ditabay matong dia muna at kapasarian no kapasamota ni lam ni dia namat tadi batam ni hamuna gajang ni umur asa botong tujulan narion boy dapat jupang di bagasan las nerwa langsung ni dari bersut ang baru di ulota di tanggal 10 bidu bulan 12 son satu tutu saja marhatta saya minta dulu, saya minta tuturuan, lah mengangalulu ya ka pajapalan naromak. Nang soni diulot tadi hari marsugut ang buru. Saya mata di bata matoto, nama juluan ila kata. Nang tuturu itu ang buru, asa hatta saluna. Aka hatta na uli na pasa muna itu hami ang buru. Baya pos maruh nami, hami ka ula muna. Tidak ada orang nenok itu nami itu ang buru. Nanti lu hami dia ngulu pagapasu. Hula-hula na pun sudah kami ala gir dohami masuk pemurun nai marga Manalu. Jadi sonima memburu dinong lihat kami pasahaton hata nauli hata gabi hata pasu iraramu memburu tarlu mobi mai jelas ni rohanami di bagai seperti kenyon dah sehat do mututu ramada putok kami song-soni kami supaya kamu pesiakma atau ngam baru tumpenok kamu ina mulak sebagas namion sedungan itu ngamu saat bagasmu tudung-dungmu salutna sonang sore berbuan ibagas las niroha amang baru harbang mendalat tugutan beratuk dalat tujabu ngaliat kami yang baru pasaton hata pasugabe horas-horas atau apa umar tong ngajabu mati itu jadi kita namar dong tu jong mai dasa tapu akata nauli hata dalingkan siya kulah-ulat tak isi mahita langsung mau lihat tema di Tuhan mau lihat tema nang dihita saluhukna terlemu bima diamu raja ni hula-hula nami rajai sitio lasroha nami raja nami di pajak konomuna di haroro nami pamuruamuna raja Manalu dari dia mayatong nang dinggan nang ulihi da marsipa ulu-uluan di mataringot tu sakap nauli sakap naringgan nanaing marhot ribe matong nyon anak nami dohot urumuna tangyak tantok tua mata di bata terlimumi matang yang muna hula-hula nami asa sakap nauli matok sakap naringgan ni marokap gabe marokap sarong matua matong yanakon nami dohot urumuna nanaik parumain nami alani ini raja nami postoroha nami nang diakka nanay manguruti akaw laut tapi haruan nang marnalu sa hami ilaw mangido di tangyang muna sa tok-tok tangyakaw kamuna hami pamuruam muna asa sisada roa hami tutu sisada tahi ina mangula akka silaut tari akka tikina nang ro nakamupetong raja ni hula-hula nami say martabat-aba marihamu akka nauli
Ipasu-pasu tua kamu diliok kesehatan nang akagajang ni umur. Asa diari nok tabuhul ditikin naong taririt. Boy hita pajupang di bagasan las ni roha. Ina mangula akka siulauta. Ima tarsingo tu barsarebeon ni ianak kota. Bos dorohan nami raja nami dina merdomo sirak pahitan non sianingan anon. Sebagas muna bagas na marapang na marjualon. Saya di pasu-pasu tu amma tutulak ka nami madapot tu bagas nami di ganup. Asabuhi kami atok pasupang dohot akka keluarga nami di bagasak kami pason nang las ni roha. Naksongoni pehamo tong raja ni hula-hula nami na tinggalok kami no di bagason. Saya di pasu-pasu tu amma mo inalau ruar nang bongot siang bagas na mertuaon. Asa tok-tok kamu atong digonggom. Asi hot-holong nasihat Tuhani. Raja nami raja na bulon nung atong marlihat betul nak kini anak ka nauli kata na rin gandang pinasa muna Tuhami pamuro muna raja Manalu dohonon na masong naro ini tua-tua asa turtumay na durtiumay na lote hakka hata nauli hata na rin gandang pinasa muna Tuhami pamuro muna sayurang matong muba jalaunang mamose Matulog. Barbangan matutu dalat tuhuta balatuk manang dalat tujabu. Hata nauli hata naringgan nakka pasu-pasu nok pinasahak muna Tuhami pamuram muna takkas maya pon nami martongan ni jabu. Matulog. Muli ate raja nami songonima pangapusya kami pamuram muna marga Manalu. Siyo putima marnungan muli ate.